Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркра Сывлӑх кунӗ иртрӗ. Унта Скандинави уттипе кӑсӑкланакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Акцие йӗркелеме пулӑшнӑ волонтерсем вӗсене тӗрӗс утма вӗрентрӗҫ, унтан пурте пӗрле зарядка турӗҫ. Скандинави уттипе кӑсӑкланакансене 2016 ҫулта хулари ветерансен канашӗ тата тухтӑрсем пӗрлештернӗ. Кашни эрнерех вӗсем Николаев паркӗнче тӗл пулса пӗрле утнӑ, вӑхӑта усӑллӑ ирттернӗ. Енчен те малтанласа ушкӑнра 15-17 ҫын кӑна пулнӑ пулсан, майӗпен вӗсен йышӗ нумайлансах пынӑ. Тӗп хулан кашни кӗтесӗнчех вӗсен хӑйсен юратнӑ вырӑнӗсем пур: парксем, вӑрмансем. Скандинави утти мӗнлерех усӑллӑ пулнине никама та ӑнлантарма кирлӗ мар. Скандинави уттипе утнӑ чухне ҫыннӑн пӗтӗм мышцисем, пӗтӗм организмра вырнаҫнӑ мышцӑсем те эпир татах та ӗнтӗ вӗсем пӗтӗмпе ӗҫе хута кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫынна вӗсем тӗрлӗ чиртен сипленме майсем туса параҫҫӗ. Чӗре чирӗнчен те, калӑпӑр, сахӑр диабечӗ, юн пусӑмӗ хӑпарать пулсан. Пандеми пуҫлансан вара ҫакӑн пек тӗлпулусем сайраланнӑ. Ҫавӑнпа та тинех пӗрле пуҫтарӑнма май пулни нумайӑшне хавхалантарнӑ. Чӑн малтан хула тӗп больницинчи пай ертӳҫи Наталья Григорьева сывлӑха упрама тата ҫирӗплетме пулӑшакан ансат йӗркесене аса илтерчӗ. Юн пусӑмӗ, сахӑр, холестерин шайӗ мӗн чухлӗ пулмаллине ӑнлантарчӗ, сӗнӳ-канаш пачӗ. Ун хыҫҫӑн тухтӑр-волонтерсем зарядка ирттерчӗҫ. Скандинави уттинчи патаксемпе мӗнле тӗрӗс усӑ курмаллине кӑтартрӗҫ. Ҫак спорт тӗсне пӗрремӗш хут явӑҫакансем те пулчӗҫ. Василий Яковлев 79 ҫулта. Сывлӑха мӗн ҫамрӑкранах упрама хӑнӑхнӑ вӑл. Ирхине зарядка тӑватпӑр, велосипед ҫине ларса велосипедпа чупатӑп, хӗлле йӗлтӗр ҫине тӑратӑп. Тата пулла ҫӳреме пӑр ҫин тӑрӑх ҫӳретӗп. Вӑт ҫавӑн пек кунсем иртеҫҫӗ. Кашни эрнере мунча кӗретпӗр. Халь мана уже 79 ҫул ҫитет. Пока эс питӗ ватӑ дедушка текен ҫук. Хӗрсем пӑхса иртсе каҫҫӗ. Парка пуҫтарнисем пандеми хӑвӑртрах иртсе каясса кӗтнине пӗлтерчӗҫ. Кашни эрнерех пӗрле Скандинави уттипе ҫӳреме хатӗррине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Андрей Шоклев.